Hæ, hæ. Ég ætla að byrja á því að sýna ykkur nokkrar einfaldar aðferðir við hönnun skýrukynninga. Við ætla bara að loka PowerPoint og opna það aftur. Microsoft Office PowerPoint. Og það opnast allt hér hvítt og það sem ég þykir einfaldast er að fara strax í View og velja Slide Master, en þar getum við hannað útlitið á öllum skýrunum sem við búum til í skýrukynningunni. Nú, fyrsta lagi þá er, ef ég vel hérna textan og fyrir home, þá sé ég að það er búið sitt að Calibri format á textan. Það er útlitið á textan. Og ég ætla að breyta því í Verdana og þá get ég smelt á Vaff á lyklaborðinu einu sinni og E og þá fer ég strax í Verdana hér, smelli á það. Og þetta er heldur stórt, ég ætla að minka þetta allafan einn. En þetta kallast sans serif font, sem að því þeirra er engar skreitingar í textanum. En ef að ég ætla velja serif font, þá er það til dæmis Times New Roman og eins og þið sjáuð að þá eru þessar litla skreitingar hér á textanum. Og það þykir miklu auðveldar að lesa Verdana eða Arial. Þannig ég ætla velja Verdana og þá þarf ég að gera það líka fyrir listan eða bullets. Nú svo þarf ég að breyta hér því að hér sjáum við footer, það sem kemur fyrir neðan á hverju einustu glæru eða skýru og ég ætla að breyta þessu í alveg svartan lit. Þannig ég smelli hér á litin, vel svartan, aftur svartur en ég þarf víst að velja textan. Sett allt í svart og alveg fór hann bara í burtu. Ég ætla að skrifa nafnið mitt sérst hérna. Okay. Og það er alveg svart og svo er þetta fyrir númerið á skýrunni. Nú þá er ég búin að gera útlitið á textanum og það sem kemur á hverri skýru sem er nafnið mitt, dagsetning og númer skýru og ég ætla líka að setja, ef þetta til dæmis ef við ætlum að setja logo, þá förum við insert, við veljum picture eða mynd. Það er inn á desktopi og búin að hafa til myndir þar og hér eru myndir, mjög marga góðar fjarnám og ég ætla til dæmis að velja þessa hér, tísmella á hana og ef við ætlum að minga myndir alltaf að draga hérna úr einu af hotnónum til þess að verði ekki fara ekki úr hlutföllum og yfirleitt er gott að hafa logo og annað í hotnum skýru. Ég ætla að setja hana hér, ætla að hafa hana aðeins minni. Og það er að velja einhvern ramma flottan hér. Það er undir Picture Tools og ég ætla að velja, sjá þessi henni er ágætt. Nú, textin má ekki vera fyrir framan, þannig að við skulum draga þetta aðeins niður. Það er að færa öll textabokstinn alveg eins og við viljum. Það er með nóðan á þetta röfum niður og ég ætla bara að draga þennan titil aðeins neðar, get líka minkað myndina, þarf ekki að vera alveg svona stór, dreg hérna neður og sama með listan, þar sem að kemur bullets. Nú, þá er formið komið og eins og við sjáum þá kemur þessi mynd á hverju einustu skýru hér, en þetta eru bara útlits skýrur, þannig ef ég vildi setja bakgrunn, þá geti gert það hér, valið einn af þessu sem er búið að gera fyrir okkur, eða farði þemur sem er búið að útbúa líka og þið sjáuðu ef þið farið yfir með músina þá sjáuðu hvernig þetta útlit kemur út. Ég ætla bara að velja einfaldan lit, hafa bara eitt lit fyrir bakgrunn og segjum að við tökum þennan hérna, dökka og svarti textin kemur ágætlega út af því líka. Ég get líka breytt hérna gagnsæi, þetta er fínt. Og vel svo apply to all, þannig að verði allar skýrur verði eins. Og það er búið og fer ég loka. Þá get ég farið hér, ég er ennþá í Slide Master og til þess að loka honum að þá smelli ég er í Close. Og ef ég vil aftur farin í það, þá var það hér í View og Slide Master. Nú ef ég smelli, hægri smelli og vel nýja glæru, New Slide, að þá kemur ný skýra og hún er með sama textaformati, það er Verdana og myndin kemur alltaf hér. Nú við getum alltaf breytt formi skýrunar ef við förum hér í Layout
Og ef við viljum til dæmis tvo lista eða bullets eða myndir, þá getum við valið þetta. Við sjáum að við getum alltaf breytt lögun, minkað, við sjáum að texti er hérna bakvið, en það sést ekki á þessari skýru. Og þið sjáum það að þið farið hér í slideshow ham eða sýningar ham, smellið hér, það er ekki á þessari glæru. Nú smellið á escape til að fara út úr skýru sýningar ham og allt sem að við skrifum hér inn birtist svo á glærunni. En það sem er best að gera er alltaf að byrja á titil skýru og ég geti skýrt þessa fjarnám og kennsla í fjarnámi. Nú, textin er alltof ljós á þennan bakgrunn. Þannig ég ætla að fara beint aftur í Slide Master og ég ætla að breyta þessu. Ég vil hafa þetta frekar svart. Þannig að þá þarf ég að smella á Home því að þar er liturinn fyrir stafina og nú get ég aftur farið í View og í staðinn fyrir að fara og loka eins og við gátum áðan þá vel ég hér Normal og þá fer ég venjulega sést þetta á venjulega nátt. Nú, hér er þetta búið að breytast og miklu skýrara en það vantar ég var búin að gera footer það vantar til þess að það komi hér neðst á hverri skýru sagt, númerið, nafni mitt og dagsetningin þannig ég ætla að fara aftur í Slide Master og ég ætla að velja það þarf víst að velja hér Insert fari header and footer og velja hér Slide Number, footer og ekki sína á titilsíðunni hér vil ég líka hafa dagsetninguna og Apply to All en það var ekki nóg að það sæist hér það þurfti líka að setja það í Insert header footer Nú fer ég aftur í venjulegt og það var View og Normal og nú sjáum við að þetta er komið og mun birtast á hverri skýru sem ég býr til hérna í frá. Nú, fyrsta síða eftir titilsíðu er yfirleitt efnisyfirlit og þá getum við farið hér í Layout og breytt því einfaldlega með því að velja þetta útlit. Þá getum við skrifað beint efnisyfirlit. Og hér kæmi þá fyrsta sem ég ætla að tala og fyrstu glæru eftir efnisyfirlit við getum sett markmið og næsta gæti verið verkefni og námsmat og þá glæran sem kemur á eftir þarf auðvitað að vera það fyrsta markmið og ég ætla ennþá að breyta útlitinu hér, fara í layout og velja að sama og þá væri það hér markmið og glæran sem kem á eftir væri þá verkefni á námsmat. Nú, ef við vildum bæta við fleiri myndum en þessu logo eða þar sem við látum birtast á hverri síðu, þá er það einfallega að fara í Insert og velja Picture. En það er líka hægt að velja myndir sem eru í klippart og þá skrifum við á ensku hvað við viljum setja inn. Ef það er eitthvað sem dementun, education, veljum go og þá koma einna ýmsa myndir. Og ég get smelt á myndina og þá mun hún birtast hér. Við þurfum að draga úr hotnum til þess að minka og eins var þetta að setja flotta ramma á hverja mynd. Það er að breyta hér hversu dökkt kontrastið er og hér er að fara í birtingu líka sem þess að birtu. Skilur þið og það er hægt að breyta hvernig myndin birtist getum sett þetta eins og bara ör þannig að það er margt flott þetta að gera og svo er þetta að snúa þannig að hún bendi á einhvað ákveðið og ef við viljum bæta við einhverjum litlum texta þá er þetta að gera það með textaboxi fyrir mér í insert smellum og drögum og segjum svo myndun er máttur og við erum getur verið að benda það nú svo getum við sett þetta í bold þetta kemur það alltaf miklu betur út ef við viljum stækka smella hér á og svo er alltaf þetta að setja bakgrunn líka þannig að þeir séður við sér litur hérna í þessu textaboxi við getum gert hérna eitthvað sem búa til fyrir okkur fyrirfram
eða búið til okkar eigið valið þér lit og breytt svo litnum á textanum líka. Þannig er ýmislegt þetta að gera. Þetta er ágætlega flott. Svo er annað sem er alveg nauðsynlegt fyrir fyrirlesaran að það er að nota hérna notes. Af því að það sem að kemur fram á glærunni eða skýrunni er einhvað mjög einfalt. Eins og til dæmis hérna erum við bara með aðalatriðin. Nú svo fjöllum við aðeins um markmiðin en við gerum það bara í stuttum texta. Stuttur hnitt með texti og restina skrifum við hér fyrir neðan í notes. Það sem við ætlum að læra á þessu námskeiði er að og svo segi ég hér allt sem að ég mun segja þegar ég er á þessari glæru. Það sem er líka ágætt að gera er að búa til skemmtilega breytingu á milli skýra. Þá vel ég fyrstu glæruna, smell á shift á lyklaborðinu og vel svo síðustu glæruna eða skýruna og ég get farið í animations og hér er mér sýnt hvernig þetta mun fara frá einni skýru yfir á næstu. Og margt að velja og ágætt að hafa það bara eitthvað einfalt. Og svo er þetta stjórna líka hraðanum og gott að hafa bara sló hér, annars er það ofrætt. Nú eins er hægt að breyta hvernig hlutinir birtast á skýrunni þegar þið eru í fyrirlestrinum. Og auðvitað viljum alltaf að titillinn komi fyrst, þannig ég get bætt við þér add effect og segi hvernig það kemur inn textin. Viljum að hann komi svona inn. Og þá er ágætt að hafa næsta á sama formati, ekki vera að hafa margt breytilegt, það getur bara verið truflandi. Þannig að ég vel aftur það sama og svo náttúrulega þurfa þessi að koma eftir á. Við viljum ekki hafa þetta allt á sama tíma kannski og síðast kemur örinn til þess að leggja áherslu að menntun er máttur. Og svo getum við lokað þessu þegar við erum búin að nota það, þá hefur við meiri pláss. Ef við ætlum svo að fara að setja upp sýningun og hvernig hún birtist, þá getum við gert það hér í Setup Slideshow. Ef við ætlum að láta kynninguna keyra stanslaust þangað til við stoppum hana, þá veljum við hér Loop Continuously, Until Escape. En í flestum tilfellum viljum við hafa hér Manually, það eru við sem að smellum á milli og stjórnum því alfarið. Ok. Nú, hönnunina voru búin að fara yfir, hægt er að gera hann í Master Slide eða hér í Design. Allt sem vilju setja inn á glæruna eins og box eða ör til þess að benda á einhvað, ferningar, hringir, stjörnur, ýmislegt þetta að nota hér. Og til þess að gera gagnvirka skýrukenningu eins og við erum að læra í þessu námskeiði, þá er alveg nauðsynlegt að nota linka. Og ef við setjum hér markmið rannsóknir fjarnám og ég ætla að hafa hér link á aðra skýru sem að talar það alfari, þá smell ég á hyperlink. Ég get valið stað í þessari skrá, Place in this document, sem væri þá til dæmis önnur skýra sem er markmiðin og þá væri ég búin að búa til skýrun og þá væri nóg að smella á hana hér. En nú verð ég að fara frá markmið yfir á markmið. Við slum bara velja hér verkefni og námsmat. Ok. Og ætla að sýna ykkur hvernig þetta gerist í skýrukynningu. Við erum hér, smellum og þá förum við yfir á verkefni og námsmat. Mjög einfalt. Og það er hægt að nota þessar örvar og ýmis form hér til þess að fara einmitt á næstu skýru eða fara tilbaka. Ef ég vildi svo fara tilbaka aftur á markmið, þá get ég búið til þessa ör hérna, smelli á hyperlink og viljum fara aftur á markmið. Ok. Og við vistum á milli reglulega og ég ætla bara að setja þetta á desktopi hérna hjá mér, get vista þetta líka í myndir. Munum að vera alltaf með einföld nöfn, aldrei neinn tákni nöfnum á skrám og vista, save. Og nú ef við förum í skýrukynninga ham að þá sjáum við hér er örin, hún er orðin að link sem fer tilbaka á markmið.
ég vil núna escape til þess að fara út í þessu. Og svo fyrir þá sem vilja nýta sér ýmis form á texta, þá er þetta að fara hérna í WordArt. Og það er svo farið í Drawing Tools til þess að breyta textunum og öðru. Eða við getum bara hreinlega valið og ritað eitthvað hér inn. En eins og við sjáum það er þetta allt á ljóst, ég myndi þurfa að breyta þessu svo að textin sjáist betur. Þetta kemur strax miklu betur út. Kannski ágætt að benda ykkur að það þegar þið eru með myndir eins og í þessu tilfelli og þið viljið að hún fari yfir textaboxið að þá er þetta hægri smell á hana og segja að þið viljið fá öruna fram fyrir. Og eins er hægt að setja ef þið ætlaði að sína hérna línu, gröf eða slíkt að þá er þetta velja hérna tjart og hafa búið það til nú þegar í Excel og færa þinn eða búa það alveg til frá upphafi hér. Tek smá tíma að birtast og þá byrjum við að búa það til í Excel og svo mun það birtast hér á myndinni á okkur. Nú, við vistun, eða til dæmis að þið ætla að prenta út þar sem að þið hafið ritað við hverja glæru til þess að auðveldlega geta flutt fyrirlesturinn, að þá förum við hér í Microsoft merkið, veljum print og í staðinn fyrir að velja prenta allt hér venjulega, þá segjum við hvað við viljum prenta og við viljum handouts, sem þýðir að við fá margar glærur á hverju síðu, en til þess að fá glósurnar okkar, þar sem við ætlum að lesa á fyrirlestrum, þá veljum við Notes Pages. Og ef ég smelli núna á, getum við fengið að sjá það fyrst, preview hér. Þá sjáum við hvernig það kemur út, þá myndi textin koma hér fyrir neðan. Nú veljum bara Close, að því ég ætla ekki að brenda neitt. En þetta var allavega það helsta og það sem að nota mest við að útbúa skýrikynningu. Takk fyrir kella. Bless, bless.